ค
โอเค สวัสดีครับทุกคนต้นในสกายเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ผมอยู่กับคุณเจนนี่นะครับผมก็คือเป็นrepresentative ของทาง RRC Polytech นะครับผมเดี๋ยวต้นจะ introduce agenda วันนี้ก่อนนะครับก็คือ agenda วันนี้เนี่ยคุณเจนนี่เนี่ยก็จะมาแนะนำโปรแกรมของ RRC Polytech เนี่ยของปี 2024-2025 นะครับผมแล้วก็การเรียนการสอนของ RRC Polytech นะครับผมแล้วก็ Skill Trade Courses ของ RRC Polytech เนี่ยว่ามีอะไรบ้างเยอะมากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ Job in Demand in Winnipeg Manitoba นะครับว่าที่ Winnipeg เนี่ยเขามีงานอะไรที่เขาคนเนี่ยกำลังสนใจหรือว่าต้องการคนเยอะมากๆเลยแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือการขอ PR ในรัฐแมนิโทบาเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวคุณเจนนี่จะมาใช้ experience ครับเพราะว่าคุณเจนนี่เนี่ยเขาก็เป็นอลัมไนของทาง RRC Polytech เช่นเดียวกันเขาเคยเป็น international student เหมือนกันเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่เขาทำครับผมได้ครับอันเดี๋ยวต้นจะให้คุณเจนนี่แนะนำตัวเองก่อนนะครับผมJenny can you introduce yourself Hi, Sawadika. Good evening, everyone. My name is Jenny. I am from Red River College Polytechnic. I am the International Student Recruitment Officer at the college. Thank you very much for your time this evening watching our seminar, and thank you for your interest in Red River College Polytechnic. Okay, do you want to start your presentation now? Sure, I can certainly start the presentation. Let me share the presentation slide. Okay. Oh, give me a sec. Okay, we can start officially right now. First of all, a very quick self-introductions. Through my very limited, understanding of Thai languages, I think that TK already introduced me briefly, but I will just give you a little bit more introduction of who I am, my experience. Somehow it might be very related to your situation. Hopefully my story inspire you and also help you to form decisions to coming overseas for study. Again, my name is Jenny Wang. I'm currently working at the Red River College Polytechnic International Education Office as the International Project and Student Recruitment Officer. I came to Canada about 12 years ago, and probably very similar to each one of you who are watching our seminar today. I was a university graduate and worked in China for many years. And after working in China for many years, I wanted to further my study overseas. Also, I want to explore the possibility of immigration. So I did my own research comparing many countries such as Australia, Canada, US, all the major, English-speaking study destinations. After comparing the cost, after comparing the future job opportunity, also the cost for tuition and the cost of living, combining all metrics, I eventually chose Red River College Polytechnic because, it is affordable. Also Canada and also the province I chose provide a very friendly immigration pathway. And most importantly, Canada has a very promising job market, especially the province I'm currently living, Manitoba. So for all those reasons, I made my decision coming to Red River College Polytechnic, Manitoba, Canada for study. โอเคก็คือเจนนี่นะครับผมก็คือเขาเนี่ยก็เคยเป็นอย่างที่ต้นแจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือเคยเป็น international student เหมือนกันเขาพอเขาจบมาเนี่ยคือเขาเคยทำงานที่ประเทศจีนเนี่ยคือนานมากๆแล้วคือเขาตัดสินใจที่จะมาแคนาดาเนี่ย12 ปีก่อนนะครับผมก็คือเขาก็เหมือนพวกเราเนี่ยครับอยากจะยกย้ายประเทศเขาก็เริ่มทำรีเสิร์ชเขาก็ดูหลายประเทศมากๆไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอเมริกาหรือประเทศต่างๆนะครับผมแล้วเขาก็มาจบที่แคนาดาครับผมแล้วเขาก็เลือกเรียนที่ Red River College Red River Polytechnic เนี่ยแหละครับผมแล้วเขาจบมาเขาก็มาทำงานกับ Red River เช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้เขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์คอร์สเรียนต่างๆด้วยเป็นดีเทลต่างๆให้นักเรียนทุกคนทราบเลยถ้ามีคำถามตรงไหนนักเรียนทุกคนสามารถ
พิมพ์เข้ามาในแชทได้เลยนะครับต้นกับแอดมินเนี่ยจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามนะครับผมโอเค you may start now Okay, so also after graduations, very quickly within a month, I was able to find a job that's also in the study field. And after 6 months working at the company, I was successfully gathering all the qualification for immigration and started my process. So the journey after graduation was very smooth because the initial step was proper. The initial step was chosen correctly after all the research. So later we will get into the details of our institution, how life is in Manitoba, job market in Manitoba, and most importantly, some brief information about Canada and the Manitoba immigration policy. But hopefully all this information is going to be helpful for you today. โอเคเจนนี่เขาบอกว่าหลังจากที่เขาจบเรียนนะครับผมเพียง1 เดือนเท่านั้นเนี่ยเขาก็ secure job เลยครับผมเขาก็ได้งานเลยแล้วเดี๋ยวเห็นเจนนี่เนี่ยเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆที่ต้นแจ้งไปแล้วเขาก็จะมี include เรื่องตัวของ immigration policy นิดหน่อยด้วยที่เป็น experience ของเขาเองนะครับผมเขาจะอธิบายให้ฟังว่าเขาทำยังไงบ้างแล้วคือเขาบอกต้นว่าเนี่ย process หลังการเรียนจบแล้วก่อนตอนที่เขา apply ตัวของ PR เนี่ยมันค่อนข้าง smooth มากๆเขาก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับThank you, TK. And next slide is about Winnipeg, how the province it is well, how the city it is, and what is our, get you familiarized with where we are and get you familiarized with the city because everybody might know Canada, but might not know Winnipeg, Manitoba. Is this the videos? This is the video. โอเค อันนี้เดี๋ยวเจนนี่เขาจะให้ดูวิดีโอเล็กๆนะครับเกี่ยวกับ City of Winnipeg ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะรู้จักแคนาดานะครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้จักเมือง Winnipeg รัฐ Manitoba นะครับเดี๋ยวเจนนี่เขาจะโชว์วิดีโอนิดหน่อยให้เราดูก่อนว่าในตัวเมืองเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ So that's a quick, overview of the province. I think a picture and video is better than 1,000 words. Hello, can you hear me? Yes, Okay, go okay. ahead. Do you want to provide translation? Oh, yeah. I think I think they understand what you were Okay. speaking. Yeah, but Okay, yeah, perfect. We on can the continue. details, yeah.
Okay, we can continue. From the video, you can see, our community, our cities, and you can see the diverse culture and the diverse residents, the people from different background and from different cultures. And also, we have a thriving and stable economy as well. So as you can see from this map, we are located in the center of Canada. So this highlighted province Manitoba, and this highlighted dot is the capital city of Winnipeg. So because of this geographic location, we are in the center. It's very easy for you to understand why all the transportation, logistic has to go through us. That is why Manitoba, Winnipeg is one of the key transportation hub for Canada, not only Canada, but the overall North America. Also, transportation technology and transportation business is also one of our key economy sector as well. ครับก็คือเจนนี่เนี่ยเขาบอกตอนว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวรัฐแมนิโทบาเนี่ยมันถูกเซ็นเตอร์อยู่ตรงกลางของประเทศแคนาดาเลยนะครับผมก็คือทำให้ตัวเศรษฐกิจด้านโลจิสติกหรือว่าการขนส่งเนี่ยมันแบบค่อนข้างป๊อปปูล่ามากๆคือมันทำให้แบบว่าธุรกิจตรงนี้เป็นตัวที่รันโปรวินซ์เลยของแมนิโทบาก็คือจะบูมมากๆธุรกิจแล้วก็ไม่ใช่แค่แมนิโทบานะครับเป็นในส่วนของนอร์ทอเมริกาเลยก็คือใหญ่มากๆโลจิสติกเป็นโลจิสติกฮับเลยก็ว่าได้ครับผมในส่วนนี้Thank you very much. And also, as you can see, this side we are neighboring with Ontario. This side we are neighboring with SK, together with Alberta, SK, and MB. The three provinces. We are three Prairie provinces, and we are one of them. ก็คือข้างๆของตัวแมนิโทบาเนี่ยก็จะมีตัว SK กับ SK ก็คือ Saskatchewan ครับผมกับOntario ข้างๆกันเลยครับOkay, so these are some key data of our city. First of all, you can see from the map, we have a large, like a land size. However, our total populations for the province is only 1.4 million. And also the capital city is Winnipeg. There are some key highlights and the achievement of the cities and province. First of all, we are the 5th largest population in Canada by Wikipedia. And also we are the 6th largest GDP in Canada. And in 2021, awarded by ICF, we are one of the top intelligent community, and a lot of people who love travel might familiar with Lonely Planet. And also in 2019, Lonely Planet awarded us as the best in travel for destinations because there are a lot of hidden gem for our province. You can see our province is long and all the way actually into the Arctic area. So there is a town called Churchill, and that's the famous destination to see like northern light, aurora lights, to view the polar bear and the whale. So all the like natures and also wildlife, in the Arctic. And also our province, as you can see, is very diverse in nature beauty as well. We have like hundreds of lakes. You saw in the video earlier, you couldn't tell. Lately, I have some family visiting, Manitoba for the first time. We take them to some local, tourism spot, and including Manitoba Lake and a few towns that connect to the lakes. And they couldn't believe this is actually inland lake because it is so wide and so big. It feels like, you are next to the ocean. So for the Thai students, if you are missing that coastal living, get into the water, coming to Manitoba, you actually have access of that. But different than, the climate and environment in Thailand, we actually have a very comfortable and very chill summer. Not like tropical area, it's humidity and it's hot and always, sticky, coming to Manitoba, Canada.
summer is enjoyable. Also, we do have a winter, but as you can see in the picture in the video earlier, the local knows how to enjoy the winter, and also the city is properly facilitated for this kind of weather. We have the heating system, we have a very nice public transportation system, so all the facility are there supporting this kind of climate as well. ครับก็คือรัฐแมนิโทบานะครับผมเขาจะมีประชากรอยู่ที่1,400,000 คนนะครับ Capital City ก็คือ Winnipeg ครับเมือง Winnipeg ก็คือของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นซิตี้ที่อยู่อันดับ5เลยครับของ population ก็คือมีประชากรอยู่อันดับ5ของแคนาดาครับผมแล้วก็อยู่ที่อันดับ6ของ GDP ที่ produce ออกมาในแคนาดาแล้วก็อยู่ใน Top Intelligent Community ครับผมแล้วก็เป็นในปี 2019 เนี่ย Lonely Planet เนี่ยเป็นแมกกาซีนนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่น่าไปเที่ยวที่สุดครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเมืองนี้เนี่ยก็จะเป็นโลจิสติกฮับของแคนาดาอย่างที่คุณเจนนี่เขาแจ้งไปเบื้องต้นครับผมเนื่องจากตัวของรัฐแมนิโทบาเนี่ยมันตั้งอยู่ในเซ็นเตอร์เนาะก็เลยทำให้มันติดอยู่กับหลายเมืองใหญ่ทำให้กลายเป็นขนส่งที่ใหญ่มากๆของนอร์ทอเมริกาแล้วก็ของแคนาดาด้วยแล้วก็เมืองนี้เนี่ยมีประชากรที่เยอะพอสมควรครับผมแล้วก็มีแบบหลายชาติมากเลยแล้วก็คนที่เขาพูดคุยกันเนี่ยมากกว่า120ภาษาเลยทีเดียวครับผมในส่วนนี้ครับ Okay, perfect. So now we get into the key industry. This is a quick overview of Manitoba key industry. So we are the key sectors are advanced manufacture, aerospace, agriculture, creative and film. You might not, know that, but because of the beauty of the nature landscape and also, the very nice typical North American like community, look. We actually a hub for creative film productions and stuff like that. Do you guys know Daniel Wu? No. Is a I Hong Kong, personally don't know. yes. Maybe the audience might know that. Okay. Yeah. Recently, there is a Hollywood production. Just visited Winnipeg and actually visit my the community I'm living. So there is a Hollywood filming crew. We're here, filming a Hollywood productions, and the lead star is Daniel Wu. Is a Hong Kong celebrity. Also, not only like U.S. come here for filming. Asia, a lot of Asian country come here for filming as well. So we actually receive a lot of production group here as well. And also other than that, energy and the environment, life science, bio, mining, mineral, transportation, distribution, as I mentioned earlier, and tourism because of the natural beauty and also various lakes and towns. So as you can see, our sector are very, very stable. So it doesn't, fluctuate that big, compared with Alberta, who is heavily depending on oil industry. So also this number shows our, stable economy as well. So this is the most recent up-to-date unemployment rate. Over the pandemic, the economy was impacted and, a different sector, the spike of the interest rate hits a lot of sector. A lot of sector are not doing very, very great right now. However, for Canada, as you can see, compare with all the provinces in the south, has a shared border with U.S. Manitoba has the lowest, unemployment rate because our sectors are very, very stable. Right. Could you go back to the previous slides? Okay. อันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นอุตสาหกรรมที่แบบเป็นคีย์อุตสาหกรรมของรัฐแมนิโทบาเลยนะครับผมก็จะมีพวกการผลิตการบินการเกษตรนะครับผมแล้วก็มีพวกเรื่องของครีเอทีฟแล้วก็พวกการทำหนังด้วยนะครับคือตรงนี้เจนนี่เขาเมนชั่นว่าด้วยความที่ว่าตัวรัฐแมนิโทบาเนี่ยมันมีพวกธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วก็มีพวกเลคหรือว่าแบบว่าเลคค่อนข้างเยอะมากก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกฮอลลีวูดหรือว่าพวกหนังที่แบบว่าเป็นอินดัสทรีหนังต่างๆของแต่ละประเทศเดี๋ยวบางทีเขาก็จะมาถ่ายทำที่ตัวของรัฐแมนิโทบาด้วยครับผมแล้วก็ยังมีพวกพลังงานแล้วก็ยังมีพวกแบบไบโอเทคโนโลยีนะครับผมก็คือแบบเทคโนโลยีชีวภาพการเป็นการขุดเจาะเหมืองหรือว่าการขนส่งเป็นโลจิสติกอย่างที่ต้นแจ้งไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวครับด้วยความที่ว่ามันเป็นธรรมชาติมาก
ธุรกิจท่องเที่ยวก็เลยจะบูมเหมือนกันครับในรัฐแมนิโทบาคือเจนนี่เขาแจ้งต้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอธุรกิจที่รันแมนิโทบาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสเตเบิลมากๆก็คือมันจะไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกันอย่างเช่นรัฐอัลเบอร์ตาอย่างเงี้ยผมก็คือธุรกิจของเขาเนี่ยอินดัสทรีเขาจะถูกรันด้วยน้ำมันนะครับก็คือมันจะถูกแบบว่าถ้าน้ำมันแบบตกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะถูกมันจะมีผลกระทบกับตรงนั้นด้วยครับแต่ว่าตรงรัฐแมนิโทบาตรงเนี้ยของเขามันจะสเตเบิลมากๆก็คือมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อยครับโอเคครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเจนนี่เขาก็เป็นโชว์กราฟนะครับผมก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็น unemployment rate หรือว่าอัตราการว่างงานของแต่ละรัฐของแคนาดานะครับก็จะเห็นว่าแบบเนี่ยรัฐแมนิโทบาเนี่ยก็คืออยู่ในหนึ่งในรัฐที่แบบว่ามี unemployment rate ที่น้อยที่สุดเลยก็คือไม่ค่อยมีคนว่างงานนะครับตรงรัฐนี้ครับ Also, this is an overview of our anticipated job openings only for 4 years' time. So this data was published by Labor Manitoba, and this is the number they focused from 2022 to 2023 how many job vacancy do we have in the province. Earlier, I introduced the province. We only have a small population to start with. We only have 1.4 million, and we actually have the province forecast 114,000 jobs opening in only 4 years' time. This job was consisted by two parts: new jobs, 36,000, and the replacement job 78,000. New jobs are new sector, new created job, and also new employment created in our province. Replacement demand is actually the generation where it has a lot of very high birth rate and a lot of population, the baby boomer generations. They are now approaching retirement age. They're at their 50, 60. They are leaving the workforce, leaving a big vacancy for the job workforce. That is why the province is looking at a new workforce to replace them. Combine the two factors, we have this many job opening in 4 years' time. โอเคครับตรงนี้ก็คือจะเป็น forecast จากองค์กรแรงงานของแมนิโทบานะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยเจนนี่เขาบอกว่าเนี่ยมันจะเป็น forecast ของปี 2022 ถึงปี 2026 นะครับเขาบอกว่าเนี่ยจะมีงานที่ว่างอยู่เนี่ย 114,300 คือตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันมาจาก2 factor ครับ1เนี่ยก็คือเป็นงานใหม่เนี่ยงานใหม่ 36,200 งานคือเป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยเป็นเซกเตอร์ใหม่หรือว่าเป็นงานที่แบบไม่ใช่งานที่มีอยู่แล้วเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็น replacement demand ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพวกที่แบบคนemployee ที่เขาทำงานอยู่นานแล้วครับผมเขามีอายุค่อนข้างสูงแล้วเขาก็จะเกษียณแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นการ turnover ของคนเหล่านั้นก็คือจะมี job opening อีก 78,100 คนครับผมก็จะรวมกันเป็น 114,300 job opening สำหรับปี forecast 2022 ถึง 2026 ครับผม So for international students and also for immigrants looking to move to some other places to start a new life, cost is a very important thing for you to consider. Cost of living is very important in making this decision. I'm giving you some examples comparing cost of living for a student, typical student in Winnipeg versus other major cities, popular study destination in Canada. So as you can see, I'm just giving you the example if just one person coming to Canada alone for study, what is the estimated cost? For rental, in Manitoba, there are different ways for you to get accommodation. You can rent a room with, in a house. You can also get homestay, and also you can have a roommate and rent an apartment, and also you will have some shared facility as well. So that kind of conditions for one person in Winnipeg, the rent you are looking at 450 to 600 Canadian dollar per month for accommodations. But if you are coming here as a family, need a bigger space, but still rental in general is much cheaper, at least 50% cheaper compared with other major cities. Toronto, Vancouver, I'm just listing here the lowest the price per person.
in Toronto, Vancouver right now is really depending on where you live and what conditions you are expecting for your rental. But nowadays, I heard a lot of students are paying more than 1,000. Right. Some of them pay 1,000, 200, 300. Some of them even pay close to 2,000 for one person accommodation in those cities. So, I asked Guy to send a lot of students to Canada. I'm sure TK will echo on that. Right. Yeah. And Yeah. go ahead. Oh no, I was just asking, are these numbers the average numbers of the rental fees? For Oh. Manitoba, yes. Okay. Yeah. For monthly public transportation, a lot of our students rely on the bus, and nowadays, it's slightly higher than that. It's close to around 90 per Canadian per month. And car insurance is around 190 to 200 each, depending on the car, depending on the situations. Food, actually, this one is a little bit all updated. Food cost across Canada is pretty much the same, but slightly cheaper in Manitoba. I would say to budget fairly for one person, you need to have at least 300 to 600 Canadian dollar budget. That range is very wide. It's because that different people has different preferences and different shopping habits, different standard. So I would say nowadays for food, it's very fair to budget around 3 to 600 Canadian on a monthly basis. Entertainment cell phone is very much similar across Canada, but as you can see, if you come to Winnipeg to study, and also if we also prefer the student after study, you can choose Manitoba to be your permanent home as well. Cost of living is very, very reasonable, and if a household coming here to study eventually decided to settle down here, the property price is very affordable as well. It's probably 1/3 of the cost in Toronto and Vancouver for property as well. It's very important to remind you, in Canada, all various job and the payment, like your salary, wages, is on a very fair benchmark system. So if you are ever interested in researching various industry and various job, a website I would recommend is Dropbank. It's a government website. So from the Dropbank, you can see all the existing industry and jobs that we have in Canada. And also it has a very clear benchmark and very clear description. If you want this profession, what education you need, what education experience you may have, what is the salary range for this kind of position as well. So the reason why I want to point out that is because that, for example, if you are let's say if you are a business analyst, no matter where you are in Winnipeg, Toronto, Vancouver, your salary is about the same. However, the cost you have to pay out of pocket for your life expenses is much more reasonable in Winnipeg. You actually have more take-home money than in Toronto and Vancouver. So it's a great destination to raise a family as well. โอเคครับตรงนี้ก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายในการอยู่นะครับผมในเมืองเวนิเพกนะครับอันนี้คือคุณเจนนี่เนี่ยเขาก็จะ compare ของ3เมืองนะครับผมก็คือเวนิเพก ทอรอนโตแล้วก็แวนคูเวอร์ก็คือเขาจะโชว์ให้เห็นเลยว่าเนี่ยค่าเช่าบ้านเนี่ยมันถูกกว่าค่อนข้างเยอะมากๆคืออยู่ที่ประมาณ450ถึง600อันนี้คือเป็นค่า average นะครับไม่ใช่แบบว่าแบบ exact นะฮะคือจะเห็นว่าโตรอนโตกับแวนคูเวอร์เนี่ยคือมัน 1,000 บวกไปแล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าโลเคชันที่นักเรียนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเวนิเพกเนี่ยถูกกว่าแน่นอนถ้าเป็นเรื่องบ้านนะครับการเช่าบ้านอยู่ที่เวนิเพกเนี่ยถูกกว่าโตรอนโตและถูกกว่าแวนคูเวอร์มากๆแน่นอนเพราะว่า2เมืองนี้นี่ค่าใช้จ่ายค่าบ้านแพงมากๆครับผมแล้วก็จะตรงอันนี้ก็คือค่าบัสพาสครับผมอันที่2 monthly public transit pass แต่ว่าตัวตรงนี้80 Canadian dollars ตรงนี้เนี่ยคือคุณเจนนี่เขาบอกว่าตอนนี้มันขึ้นเป็น90แล้วแต่ยังไงก็ยังถูกกว่าโตรอนโตและแวนคูเวอร์อยู่ดีครับผมแล้วในส่วนคาร์อินชูรันก็ถูกกว่าเช่นเดียวกันครับผมแวนคูเวอร์กับโตรอนโตก็จะแพงกว่าแต่ว่าในส่วนของที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารนะครับตัวเลขตรงนี้คุณเจนนี่บอกว่าตรงนี้มันอัปเดตแล้วมันไม่ค่อยอัปเดตแต่ว่าคุณเจนนี่เขาแนะนำว่าควรบัดเจ็ตเนี่ยที่ประมาณ$300ถึง$600นะครับคือค่าอาหารของทั้งแคนาดาเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไหนเนี่ยค่าอาหารมันจะพอๆกัน$300ถึง$600เนี่ยคือมันจะเป็นเซฟบัดเจ็ตคือมันก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนมี
เหมือนช้อปปิ้งแฮบิตยังไงเหมือนเราไปช้อปปิ้งบ่อยไหมอย่างเงี้ยผมเรนจ์มันเลยค่อนข้างใหญ่มากตั้งแต่300ถึง600เลยแล้วก็ในส่วนของ entertainment กับส่วนของค่าโทรศัพท์เนี่ยคือมันก็จะพอๆกันหมดเลยทั้งแคนาดานะครับผมแล้วอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้นอยากเมนชั่นก็คือพอเรารู้ค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วนะครับของแต่ละเมืองเวลาเราทำ research เนี่ยคือที่แคนาดาเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่า job bank ก็คือเขาจะเป็นมันจะเป็นเว็บไซต์ที่บอกเลยว่าแบบมีงานอะไรให้เราทำบ้างในรัฐนี้หรือว่างานนี้มันให้เราทำอะไรบ้างครับผมแล้วก็เขาจะบอกด้วยว่า salary range เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แล้วเราต้องทำอะไรบ้างในการที่เราจะ apply job นั้นๆนะครับผมพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำงานเรารู้แล้วว่าเราจะไปทำงานอะไรใช่ไหมครับอยากทำงานอะไรแต่เวลาเราเลือกเมืองเนี่ยเราก็เลือกเมืองให้มันแบบแมทช์สมมติว่าอย่างเช่นต้นเป็น business analyst ใช่ไหมครับสมมติต้นได้เงินอยู่ 50,000 บาทต่อเดือนแต่ว่าถ้าสมมติต้นไปอยู่ Winnipeg เนี่ยคือต้นก็จะมีเงินแบบเก็บเยอะกว่าที่ต้นจะไปอยู่โตรอนโตกับแวนคูเวอร์ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากๆเลยเวลาทำรีเสิร์ชต้องไปดูก่อนว่าในส่วนของ job bank เนี่ยคือ salary range ของแต่ละงานเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนที่เราจะเลือกเมืองครับผมอันนี้คือสิ่งที่คุณเจนนี่แนะนำครับ And to summarize, I show you the video, show you some data, share you some government website, and to highlight why you should consider Manitoba Winnipeg. First of all, it has promising job opportunity. Second of all, Canada and also the province of Manitoba provides a very friendly and progressive immigration policy. Also, cost of living is reasonable, so it has affordable lifestyle here. Last but not least, it's very important to international students. Is Canada, the culture, Winnipeg, the culture is very open, very friendly, so it's very diverse. It supports all like a culture and support people from all backgrounds. Jenny, could you expand more on the MPNP programs? I Sure. don't think Do you you have want talked me about. to further explain it here or save it to the last? Okay, we I can save actually it to the have last. We can save the Manitoba nominee programs to the yes, last. โอเคครับ yes. ผมก็คือตรงนี้คือเจนนี่เขาก็ summarize นะครับผมว่าทำไมถึงต้องเป็น Manitoba ก็คือตรงนี้เนี่ยคือ Manitoba เนี่ยก็จะมีjob opportunity ค่อนข้างเยอะครับผมมีโอกาสได้งานเยอะมีงานที่รองรับบุคลากรของเขานะครับผมแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ถูกกว่าเมืองใหญ่ๆเมืองอื่นอย่างเช่นโตรอนโตแล้วก็แวนคูเวอร์แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยเมืองนี้เนี่ยมีการพูดภาษาเนี่ยมากกว่า200ภาษาคือเป็นเมืองที่แบบมีคนต่างชาติเข้ามาอยู่ค่อนข้างเยอะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วแบบว่า culture ของเขาก็จะเป็นการ welcoming ครับผมเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะแตกต่างจากคนอื่นไม่ต้องกลัวการเหยียดผิวเพราะว่าประเทศแคนาดาเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่อง diversity ของแบบ culture อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเรื่องที่จะโดนแบบเหยียดอะไรอย่างนี้นะครับ All right, so now is about our college, RRC Polytechnic. We are actually one of our key business partner and to our province because we are the largest applied research and training institution in the province of Manitoba. In Canada, this type of institution, we do not have many. So we only have 13 polytechnics in Canada. Majority of the polytechnics are in, Ontario. For our province, we only have one, which is RRC Polytech. ก็คือ I think you have it on the slides, right? All the Yes, information. that's right. Could Yes, you yes, yes. go on those ones so I Sure. can explain that? Also, I would further elaborate a little bit more on this. And when I did my research before making this overseas study decisions, also based on my years working experience, before you make the decision, research on institution destination is very, very important because in Canada, first of all, not all the institution has the qualification to help the student get study permit. And also, not all the institutions in Canada, their program setting will qualify the student for the post-graduation work permit to support your future jobs here, to support your future immigration goal here. So not all the institution can do that. So for study permit, it has to be a DLI college, and for study post-graduation work permit, it has to be certain length and it has to be certain programs. So our institutions
help students with all of those goals. So we are study permit eligible, we are post-graduation work permit eligible for our student. ครับผมก็คือในส่วนนี้ก็คือคุณเจนนี่ก็อธิบายเกี่ยวกับตัวของ RRC Polytechnic คร่าวๆนะครับผมก็คือตัว RRC Polytechnic เนี่ยก็คือตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแค่เป็น Polytechnic เดียวนะครับผมในรัฐ Manitoba Jenny to confirm it's the only Polytechnic institution in Manitoba right That's correct แล้วก็คือตรงในส่วนเนี้ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสถาบันที่มีการวิจัยหรือว่าการเรียนการสอนเชิงประยุกต์ครับผมที่ใหญ่ที่สุดในรัฐแมนิโทบาด้วยเช่นเดียวกันครับผมแล้วก็ตัวของวิทยาลัยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะ สามารถให้ตัวของ work permit ของเราได้หลังเราเรียนจบนะครับตัว post graduation work permit ได้ด้วยครับโอเค And this is a quick overview of our institution อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ Your คร่าวๆ education journey in Canada. Red River College Polytechnic, Manitoba's largest institution of applied learning, located in the heart of Canada, is the key. RRC Polytech programming includes job placements with industry partners, providing prime opportunities in a thriving job market in Manitoba and across Canada. The province of Manitoba is home to one of the best immigration paths in Canada, where the process begins the day you graduate. At RRC Polytech, you'll receive a top-quality, internationally recognized education with some of the lowest tuition fees in Canada. And Winnipeg, Manitoba's capital city, offers housing options that are among the most affordable in Canada, making it one of the most livable cities in the country. Apply now and take the first step on your journey to Canada at Red River College Polytechnic. And just a quick explanations of what is Polytechnic. The students might not familiar with this concept, and also Polytechnic in Canada and Polytechnic in other cultures might be slightly different. Right. So Polytechnic, first of all, in Canada, all the Polytechnic institutions are also research institutions. Right. And I keep on emphasizing on applied learning and applied research. What is this applied means to, students is, you learn something actually required for your workplace, the skill, the knowledge, required for the workforce. To give you an example, before I come to Canada, I was a business major student. I studied a degree in business. And after coming to Canada, I chose the postgrad study called International Business from Red River College Polytechnic. So in terms of content, I thought, there should be a lot of overlapping. It should be easy study for me. However, when I come to Canada, definitely the study breaks my stereotyping. So the program is very fast and very intense. And also the approach for learning is and also the approach for teaching is very different. So I also have work experience in China. I know after I studied a degree program, I learned all the theory and stuff like that. When I come to workplace, that's not, I basically start from scratch. I don't know anything about the workplace, and whatever I learn in the university cannot quite apply to the workplace. For example, your supervisor or your boss might ask you to write a proposal for a project, or your boss might task you to handle a very difficult conversation with a client. Those are all the skills I didn't learn from my university study. What did I learn in university in China? What is microeconomy? What is, opportunity cost? What is 4P for marketing? If you ask me, I have the accurate answer for all of that, but there is no application in the workplace.
However, the applied learning is completely different. It's focusing on the actual skill and actual knowledge you need for the workplace. That is why in the video you saw our employment rate is very, very high, 95%. So one of the course in my program, we actually form a group and you pretend to be a company, and each one of you take a lead role, one in finance, one in marketing, one in administrations, and also the school learning provides you with a simulator. So any group decision that you make, for your own little unit company, you can see how it's reflected in the market for your market share, for your price and stuff like that. The simulator will tell you that. So also we are tasked to do group presentations to industry people. We did a presentation in front of industry, lead industry as well. So the learning approach is very different. After our student finish the training, you are equipped with the skill and knowledge, confident working into the Canadian workplace. So that is why the Polytechnic concept is very different. It's encourage a learning by doing approach that develop the practical skill the workplace will need. โอเคครับตรงนี้คือเจนนี่เขาก็จะอธิบายก่อนว่าแบบ Polytechnic สถาบัน Polytechnic เนี่ยคืออะไรนะครับคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับไอตัว Polytechnic เนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินคำว่า college university แต่ว่า Polytechnic เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับมันคือสถาบันที่เหมือนสอนเหมือนคล้ายๆการช่างบ้านเราครับผมเป็นการเรียนรู้โดยการลงมือทำจริงๆครับผมจะสังเกตได้ว่า Polytechnic ของที่แคนาดาเนี่ยเขาจะเป็น apply researchแล้วก็ apply เป็นการสอนให้นักเรียนเนี่ยลงมือทำจริงๆในการเรียนนะครับผมไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในตำราก็คือเจนนี่อธิบายประสบการณ์ตรงให้ต้นฟังว่าเมื่อกี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเรียนที่ประเทศจีนนะครับพอเขาจบมาเนี่ยเขาเรียนตัวของ business major มาเขาจบแล้วเขาก็ทำงานที่จีนแต่ว่าเหมือนเขาตอนที่เขา transition จากการเรียนไปการทำงานเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องเริ่มใหม่หมดเลยมันไม่มีใครสอนเขาเลยตอนที่เขาอยู่ตรงมหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วพอเขากลับกันเนี่ยพอเขามาเรียนต่อที่แคนาดาเนี่ยในคณะ International Business นะครับผมก็คือเขาก็คิดว่าโอเคมันน่าจะง่ายเพราะว่ามันตรงกับสายที่เขาเคยเรียนมาแล้วนะครับแต่ว่าเจนนี่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเอาไว้เลยเพราะว่าที่แคนาดาเนี่ยเขาเรียนแบบว่าเหมือนไม่ได้เรียนในตำราเขาเรียนแบบว่าเหมือนการทำแบบ discussion group discussion ทำโปรเจกต์ต่างๆการให้เด็กเนี่ยลองลงมือทำแล้วตัวของวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการทำ simulator เหมือนจำลองสถานการณ์จริงให้เด็กเรียนรู้ได้ว่าโอเคสมมติเราทำบริษัทหนึ่งเนี่ยแต่ละคนทำแต่ละแผนก business finance marketing ใช่ไหมครับก็คือการตัดสินใจของแต่ละคนเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์ยังไงกับหุ้นบริษัทเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเราเด็กนักเรียนเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเห็นภาพหรือว่าเห็นว่าโอเคถ้าเขาทำแบบนี้มันจะเอฟเฟกต์แบบนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคเขาเรียนรู้เร็วขึ้นอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของสถาบัน Polytechnic ในแคนาดาเลยเพราะว่าเขาจะถูกดีไซน์มาเพื่อให้มันแมทช์กับ workforce ที่เขาต้องการในแคนาดาด้วยแล้วก็สกิลที่นักเรียนทุกคนจะต้องมีก่อนที่เขาจะเข้าไปตลาดแรงงานจริงๆครับ Next, it's just going to be some key status of our success in student training. So I mentioned we are one of the 13 polytechnic and the only one in Manitoba, and we are the largest in the province. And we actually offer more than 200 to 300 full-time, part-time, program. However, like I couldn't hear you. Sorry. Oh, okay. Let me repeat. Okay. We offer 200 to 300 full-time, part-time learning opportunity and programs. However, we open 60 full-time study for international students. Why is that? Because earlier I mentioned that, for students to get your study permit, to be qualified for your post-graduation work permit, there are specific requirements. It has to be full-time and it has to be this and that. We actually have 2 licensed immigration consultant as our staff working in our office. This staff has 2 mainly roles. One role is to help our existing students. If you come across with issue with your study permit, post-graduation work permit, immigration, stuff like that, you have someone who is properly licensed to help you with your question. Another lead responsibility of our staff is to guide the policy making because, we have to be mindful of all the changes in immigration
regulations, the requirement for program, especially during the pandemic, there are so many short-term policy. We have to stay tuned with that. So our immigration advisor also help the college to navigate through those challenges and help our students navigate through those challenges. For those reasons, we shortlisted 60 different programs for our international students. โอเคครับเจนนี่เขาบอกตอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่โปรแกรมที่ Red River Polytechnic เนี่ยคือจริงๆมันมีแบบ200-300 โปรแกรมเลยแต่ว่ามีเพียงแค่60 โปรแกรมเท่านั้นนะครับที่นักเรียน International เนี่ยสามารถที่จะ apply ได้นะครับผมเจนนี่ยังแจ้งผมอีกว่าในส่วนของที่ RRC นะครับเขายังมี two license lawyer นะครับซึ่งเขาจะสามารถให้คำแนะนำด้าน immigration ต่างๆให้กับนักเรียนได้ครับตัวในส่วนนี้เนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยมี2ส่วนนะครับ1เนี่ยคือเขาจะถ้าสมมุตินักเรียนคนไหนเนี่ยมีปัญหาด้าน study permit หรือว่ามีปัญหาด้านวีซ่าเนี่ยสามารถตรงเข้าไปหาเขาได้เลยแล้วก็ปรึกษาได้เลยว่าโอเคเราจะต้องทำยังไงต้องextend visa เราไหมหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราสามารถเดินเข้าไปหาเขาได้เลยส่วนที่2นะครับผมหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือการที่เขาจะแจ้งนักเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของ policy ของ RRCC นะครับถ้าสมมติว่าวีซ่ากฎมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็จะพยายามแจ้งนักเรียนไปว่ากฎนี้มีการเปลี่ยนแล้วให้นักเรียนทำตามอะไรประมาณนี้ครับ Next is just we have 3 campuses in Winnipeg and 5 in regional areas. So majority of our students actually located in Winnipeg, studying in mainly 2 campuses depending on your program. Work integrated learning is a very important settings for our program and is crucial to student success when you move to the workplace. So regardless if you are a fresh graduate from high school or from university, or you are a mature student equipped with years of experience in the industry, however, when you come to Canada and when you finish your program ready for the employment, the local employer will ask you, do you have direct working experience in the field in Canada? Because, for example, civil engineering, if you might be a civil engineer in Thailand, civil engineer in Manitoba, so even though the, theory studies, theory content are the same, however, the industry procedure and industry standards are different. So it's very important for all the students to have the Canadian working experience before going to the workplace. These settings help the student to fill the gap and to get your Canadian working experience during your study. โอเคครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยที่ RRC Polytech เนี่ยก็คือเขาจะมี Work Integrated Learning อันนี้คืออะไรครับผมก็คือ Co-op Program นั่นแหละครับก็คือเป็นการทำงานร่วมไปกับการเรียนนะครับก็คือตรงส่วนนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบว่านักเรียนที่ทำในส่วนนี้นะเหมือนคุ้นชินกับการทำงานในแคนาดาครับผมเพราะว่าหลังที่นักเรียนจบไปแล้วเนี่ยถ้านักเรียนอยากจะหางานที่แคนาดาครับทุกๆนายจ้างเนี่ยเขาจะถามเราเลยว่าเฮ้ยยูมีประสบการณ์การทำงานแบบ direct ที่แคนาดาหรือเปล่าแบบสมมุติเราเป็นช่างกลเราช่างกลที่ไทยแต่เราไม่ใช่ช่างกลที่แคนาดาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าอินดัสทรีของเรามันไม่เหมือนกันแบบว่าการทำงานมันจะไม่เหมือนกันคือนายจ้างเนี่ยเขาก็จะอยากจ้างคนที่มีประสบการณ์ตรงจากแคนาดาคือนักเรียนที่มีประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าด้วยครับ And currently, we welcome actually the actual number now is 3,000 international students from 60 different countries. And every single year, even though we don't have a lot of Thai students, but we still welcome Thai is one of the country in the 60. You were saying 3,000, right? 3,000. โอเคก็คือเจนนี่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยที่วิทยาลัยของเขาเนี่ยก็คือมี 3,000 Can you go back to the slides? I'm sorry. มีนักเรียน international เนี่ยถึง 3,000 คนเลยนะครับผมแล้วก็มีมากกว่า60ประเทศเลยแต่ว่าทุกวันนี้นะคนไทยที่ RRC เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากก็คือเจนนี่ก็เชียร์นะครับผมให้ลองเข้ามาเรียนดูเพราะว่าจริงๆแล้ววิทยาลัยของเขาก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับAnd this slide is about student services because we as much as we want our student to be successful for your academic study, we also want to help you faster integrated into the local community as well. So the college provide a lot of that as well. So from the day you begin to the day you graduate, even the day after graduation, our support services are there for you. There are so many, in the future when you become a RRC Polytech student,
student is for you own to find out. But here I would like to highlight a few key student services that will be super beneficial to you. One is our employment services is also nowadays called the work integrated learning department. So this department are involved with your studies throughout, and they are the department hosting 2 job fair a year. So the job fair are local employers, like a large, medium, and also small employer looking to hire RRC student for summer job, part-time job, and full-time employment jobs as well. And also the same department offers constant seminars for employer. Why we want to do that is because, for example, if I ask you what is the biggest bank in Thailand, everybody can tell me the answer. But if I ask you what is the biggest bank in Canada, nobody know the answer. It's very important for you to slowly gathering the industry, understanding to establish that understanding during your study. So for that reason, our will department also hosts the seminars for employer, and also sometimes those employer has some part-time and job opportunity as well. They also take resume. Closer to your graduation, the same department will offer workshop, training, and to help you prepare for your job hunting, even after graduation. If the student has a desired, of course you cannot, graduated in 3 years and then come back saying, oh, please help me. But for those students who recently fresh graduate, at the key time when you are looking for a job, if you have a desired work, posting, you can come back to our employment services. They will help you to target your job hunting. They will help you target your resume, cover letters, interview skill, and like that to help you increase the possibility of getting hired. So that's one key student services. Another key student services I would like to highlight is our international student support team. We actually put a lot of budget on a yearly basis to purchase tickets for the museum, for the zoo, for the local cultural events. We give this ticket for free to our student and the student's friend and student family. So to help you navigate the cities, to learn better about the city, to help you integrate fast into the local communities. โอเคครับผมก็คือตรงนี้ก็จะเป็น Student Service ของ RRC Polytech นะครับผมจะมี2ส่วนหลักๆนะครับผมส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ Employment Service นะครับผมก็คือเป็น Service การช่วยให้นักเรียนหางานนั่นแหละครับผมก็คือส่วนนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยจะมีการจัด Job Fair นะครับผม2 ครั้งต่อปีก็คือจะมีการจัดแฟร์ให้นายจ้างเนี่ยเขามาจัดแล้วเราเนี่ยก็เข้าไปดูว่าโอเคมันมีงานอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีการจัดเซมินาหรือว่าการประชุมให้นายจ้างมาพูดเกี่ยวกับบริษัทของเขาแล้วก็ในส่วนนี้คือนักเรียนเนี่ยก็จะสามารถมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมงานกับนายจ้างด้วยหรือว่าถ้านายจ้างมีงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็เราสามารถสร้างคอนเนคชั่นกับนายจ้างได้ครับตรงนั้นก็คือนักเรียนก็จะมีโอกาสเพิ่มเติมตรงนั้นด้วยอีกอย่างนะครับผม2 อย่างที่สำคัญก็คือตัวเขาจะมีการทำเวิร์กช็อปเทรนนิ่งให้นักเรียนทุกคนด้วยครับก็มีการทำรีซูเม่ทำ cover letter แล้วก็ช่วยให้นักเรียนในการ job hunting ครับผมช่วยนักเรียน target งานว่าโอเคเราโปรไฟล์อย่างนี้เรียนอย่างนี้มาเนี่ยคนเขียนรีซูเม่แบบไหนเราควรจะ apply งานแบบไหนให้แบบตรงเป้าหรือว่าถูกใจนายจ้างนะครับผมแล้วก็สำหรับนักเรียนที่เรียนจบไปจาก RRC Polytech แล้วเนี่ยแล้วแบบโอเคเราจบไปไม่นานเนี่ยแล้วเราอยากได้ความช่วยเหลือด้านการหางานเหมือนเราจบไปแล้วเราหางานไม่ได้เนี่ยเราก็ยังสามารถกลับมาที่นี่ตรง Service ตรง Employment Service ได้ก็คือมาให้เขาช่วยซ่อม resume ช่วยเขียน cover letter นะครับผมแล้วก็ช่วยให้เขาแนะนำ job ที่เราควรที่จะไป apply นะครับผมส่วนที่2นะครับผมก็คือส่วนของ international support นะครับผมก็คือส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ support international student ล้วนๆเลยก็คือในส่วนนี้คือเขาจะเป็นการจัดอีเวนต์หลักๆนะครับผมก็คือเขาเนี่ยตรงส่วนเขาจะมีการซื้อแบบพวกบัตรเข้าสวนสัตว์ไปพิพิธภัณฑ์ต่างๆแบบเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวภายในเมืองครับผมเพื่อที่ว่าเด็กนักเรียน international ของเขาเนี่ยจะได้แบบเหมือนคุ้นชินกับ culture ในเมืองได้เร็วขึ้นก็คือทิเก็ตพวกนี้นี่เขาแจกฟรีเลยนะครับก็คือแจกให้เพื่อนๆของนักเรียนก็คือให้ไปเที่ยวกันฟรีๆเลยก็คือให้เราชินกับเมืองให้เราเข้ากับคนในเมืองได้ไม่ต้องอึดอัดหรือว่าโฮมซิกครับ
So from the design of our program, to the careful delivery and all the various student services that we provide to the students, we actually being very proud and satisfied with our student satisfaction rate. It's 96%, and our student graduation hire rate is 95%. The average salary, this is the average salary during the COVID. That was the last time that we service on this average salary for new grad. It's 53. And it's really depending on your experience and also what is the job that you land. But this is the average during the pandemic. Now I will only assume it's get higher because of the inflations and stuff like that. And a lot of the provinces also adjust the minimum pay wage as well. So it should be higher. ก็คือตรงนี้คือคุณเจนนี่ก็แจ้งมาว่านักเรียนที่จบไปจาก RRC Polytech เนี่ย 95% เนี่ยคือเขาได้งานแล้วก็ average ของเงินเดือนของคนที่จบไปใหม่ๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ 53,000 Canadian dollars นะครับคือในส่วนนี้คือเป็นเลขของตอนช่วงโควิดซึ่งเขาบอกต้นว่าตอนนี้เนี่ยคือเขา expect ว่าเลขเนี่ยมันจะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือเราไม่มีโควิดแล้วก็มีส่วนของเงินเฟ้อด้วยครับแล้วข้อที่3เนี่ยก็คือแคนาดาเนี่ยได้มีการปรับเงินwage ขึ้นด้วยทางทุก province เลยก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเลขตรงเนี้ยอาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนให้สูงขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่ครับ And now is the introduction of our program offerings. So, for Thai student, we do have Thai student study at our language training center. We also, have Thai student taking academic studies with us. But, we are actually one of the premium quality English training center in Canada. And also Immigration Canada selected our language training center to be the center for English training for newcomer as well. But also we have an international student English training program for your academic studies as well. So if a Thai student choose to take study with us, and if you currently do not have the minimum English requirement that we are looking for, don't worry. We have our in-house English training center as well. ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Academic Program ของทาง RRC Polytech นะครับก็จะมีอย่างที่แจ้งไปก็คือมี60กว่าโปรแกรมเลยก็จะรวมตั้งแต่อนุปริญญาโทนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีศูนย์เป็น English Intense English for International Students ก็คือจะเป็นคอร์สที่สอนภาษาอังกฤษเพื่อ Academic นะครับผมของเด็ก International Student ครับผม And also, if you are interested in our full list of programs in detail, you can scan the QR code over here. It will bring you to all the programs that we offer to international students. โอเคครับก็คือตรง QR code ตรงนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากรู้ว่าตัวของ RRC Polytech เนี่ยเขา offer โปรแกรมอะไรบ้างหรือว่า certificate อะไรบ้างเนี่ยเราสามารถสแกนได้เลยแล้วก็ไปดูได้เลยครับผมว่าเขามีอะไรบ้างครับ So this is just a reminder of, to all the students that all of our programs are, approved and reviewed by industry, by Manitoba labor market, and also by RRC professors. So all of our programs are full-time, are in demand in the province of Manitoba, and are study permit eligible and the PGWP, post-graduation work permit eligible programs. อันนี้เขาก็เป็นเหมือน reminder เฉยๆครับผมว่าโปรแกรมทุกโปรแกรมที่ RRC Polytech offer ให้ international student เนี่ยเป็น full time นะครับผมแล้วก็เป็นโปรแกรมที่กำลัง hot hit เลยกำลังแบบ demand กำลังมาเลยครับผมแล้วก็สามารถออก student permit ได้แล้วก็ออก PGWP ได้ครับผมหลังเรียนจบ So in terms of stream, we have English preparation, business management, community services, computer and IT, creative arts, culinary, engineering, health science, skill trade, and transportation technology. If you recall, in one of the earlier slides when I introduced about Manitoba key industry, you can now understand that all of our programs are aligned with our province key sector and also aligned with our province labor demand. So there is a high relevancy between our program with the demand in the market. โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสาขาต่างๆนะครับผมที่ offer ที่ RRC Polytech ครับก็คือจะเห็นว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ
industry demand ของทาง Manitoba แล้วก็เมือง Winnipeg มากๆก็คือตรงเนี้ยมันจะตรงกันเลยก็คือเขาจะ offer course ที่มี demand เท่านั้นก็คือตัวที่ไม่ค่อยมี demand เขาจะไม่ค่อยทำออกขึ้นมานะครับผม And also our program are tailored for different learners as well. So we have 4 different credential learnings. We have a 1-year certificate. We have 2 to 2-year diploma studies. We have a 4-year degree studies. We also have 1 to 2-year postgrad level of studies. So it can be tailored for, student at all age. It could be high school grad. It could be university grad. It could be even master grad. And also for all major industry as well. I'm sure after exploring the list, you will find the program that you want, from our offerings. โอเคครับในส่วนตรงนี้นะครับเจนนี่เขาก็แจ้งมาต้นว่าในสาขาต่างๆเนี่ยคือมันก็จะมีเซอร์ติฟิเคตแบบเยอะมากๆเลยก็คือเราจะเลือกเรียน Business and Management เนี่ยแล้วก็มีทั้ง Diploma Certificate Advanced Diploma คือทุกๆโปรแกรมเนี่ยก็จะมีในส่วนของหลาย Certificate มากๆก็คือเราสามารถเข้าไปดูใน QR Code ได้เลยว่าแต่ละคณะเนี่ยเขามีอะไรออฟเฟอร์เราบ้างครับผมหรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักเข้ามาใน Line IS Guide ได้เลยก็จะมีแอดมินคอยตอบหรือว่าคุณลีคอยช่วยตอบคำถามเรื่องคอร์สเรียนด้วยครับผมถ้าใครสนใจครับ Yeah. Also, during the preparation, I got a special ask to quickly talk about our skill trade program because that is increasing intention and the demand, possibly from students from Thailand, if you are interested. So here is an introduction of our skill trades program at RRC Polytech. Imagine a career where your work is truly hands-on, giving you the ability to shape your environment and build futures from the ground up. Imagine having the training and tools at your fingertips to power infrastructure, propel industries, and provide essential services in your community and beyond. At Red River College, we deliver the knowledge and experience to help you succeed in a range of skilled trades and technological fields. Our commitment to strengthening the workforce through high standards and high-quality programming ensures our students get a head start and our graduates get jobs. Skilled trades training opens the doors to an exciting world of possibilities, promising innovative work, rewarding roles, and opportunities for great pay and advancement. Take the first steps on a career path leading to positions in plumbing, electrical, green space, manufacturing, power engineering, machining, refrigeration, welding, and carpentry. Our expert instructors and state-of-the-art facilities, including the newly announced Skilled Trades and Technology Center, allow our students to gain experience with the same technology used by industry. That competitive edge, coupled with the current shortage of skilled workers in a number of fields, means you'll be in high demand as soon as you graduate. Learn how Red River College can help make your career goals a reality. Join the next generation of skilled trades workers and discover your potential to help build on the world around you. Yeah, that's a quick video overview of our skill trade programs offered at Red River College for international students. We also offer a handful of programs, so there's definitely some that might interest you. But our institutions and also our grad keep on attending the global and domestic competition. And before this seminar, when I was doing research, I just found out that 18 RRC Polytech students competed recently at the national level skill and competency Canada competitions. It's just in recent days. And also we bring home 9 out of the 21 medals won by Manitoba.
Manitoba. So we definitely one of the key institution in providing skilled trades talents to our province, and also in Canada as well. In general, domestically, there is shortages for skilled trade professions. And later I will briefly talk about immigration. I actually can show you this slide. This is a screenshot from our provincial nominee programs under the trades and transportation equipment operator. As you can see, there are lots of demand and job title that in demand in our province under the skilled trades category, and that's also aligned with our program offerings here at Redwood College. And also in the video, it mentioned about the TK, do you want me to stop here and provide some translation? Okay, Go ahead. sure, yeah. อันนี้นะครับผมก็คือเมื่อสักครู่เจนนี่ก็เป็นมีการโชว์วิดีโอของตัวโปรแกรมของ Skill Trade ที่ตัวของ Redwood College นะครับผมก็จะเห็นว่าแบบมีโปรแกรมเยอะมากๆเลยก็คือในส่วนเนี้ยครับผมเจนนี่เล่าให้ต้นฟังว่าแบบปี ที่ผ่านมาเนี่ยมี18คนครับที่เป็นนักเรียนของRRC Polytech เนี่ยเข้าจอย Skill แล้วก็ Competency Canada National Competition ก็คือมันเป็น competition เกี่ยวกับ Skill Trade เนี่ยแหละครับผมแล้วก็เหมือนได้เหรียญมาด้วยครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเขาก็จะโชว์เฉยๆว่าแบบ คือทางวิทยาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างพร้อมในโปรแกรมของตัวของ Skill Trade ครับผมแล้วก็เมื่ออีกสไลด์หนึ่งที่เจนนี่เขาโชว์เมื่อสักครู่ครับคือจะเป็นตัว Job in Demand ของตัว MPNP ครับผมเนี่ยตรงนี้ก็คือมันจะแมทช์กับตัว Course Offering Skill Trade ของที่ทาง RRC Polytech เลยก็คือเราสามารถดูตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ไปเลือกคอร์สตรง RRC ให้มันแมทช์กันได้ครับผม And also we have those state-of-the-art, facility. The one you see in the picture is called STTC. It's called the Skill Trade and Technology Center. This particular facility equipped with the world, leading technology and also world-class labs for manufacturing, and also we have for robotic as well. So we have a robotic lab, we have a smart factory, and we have a world-leading learning space over there as well. And also this is the area for us to collaborate on a lot of the research project. So in Manitoba, we have Aerostandard, we have Boeing. Those are all of our key research partnership because sometimes when they need to build a prototype, and if they want to test a certain material and build certain parts, they can access our labs here. The reason why I mentioned about those applied research project is because that all of those projects has our student participants as well, and also our students during the learning are also learning from the best industry and also from the top quality lab as well. So those experience are very valuable and will help them to be successful in their future career. Okay, so you were saying about the prototyping of the aerospace, right? That they were using at the STT. Manufacturing, and also there is one machine. It's based on 3D printer material, like a model. However, it can handle all kinds of material. It can, it can modify the existing part to the standards. So for that is world leading, and also in this whole world there are only 3 devices like that. One is based in US, that's the company who produced this machine, and the second one in the overall North America is in our lab at STTC, and there is another one in Asia. So really? Because the rare share of this, there are not many this machine in the world. We actually do have a lot of university. We do have a lot of company who mail us the material to do the testing here at our STTC. What is the equipment called? The one that has. I forgot. No, it's fine. I would just explain them about the STTC labs. Basically, it's the big lab that has all the high-tech equipment that the students will be working on with the collaboration of the research partners, right? For example,
if they want to build a prototype in aerospace industry, they will be using your labs, and then your student will be participating in the building of the prototype. Yeah. Is my understanding correct? Yeah, your understanding is correct. Okay. But if you want more examples, No, I no. can give you I was just I was just gonna explain them this part. โอเคครับผมก็คือในส่วนของวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยก็คือมันจะคืออยู่ใน STT Lab นะครับก็คือจะเป็น lab ของทาง RRC Polytech ซึ่งใหญ่มากๆก็คือตรงในส่วนนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์ครบครันไฮเทคพร้อมให้นักเรียนเรียนเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาง RRC Polytech เนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์กับหลายอินดัสทรีมากๆอย่างเช่นนะครับก็คือบางแบบอย่างเช่นอินดัสทรีเครื่องบินนะครับการสร้างเครื่องบินก็คือจะมีการสร้างเครื่องบินใน lab นี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนถ้าสมมติว่าเขาอยากจะทำโปรโตไทป์อย่างเงี้ยนักเรียนของ RRC Polytech เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำโปรโตไทป์กับเขาด้วยคือเหมือนร่วมทำงานกับเขาด้วยก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ที่แบบเรียนรู้จากแบบเหมือนท็อปอินดัสทรีเลยแล้วก็เหมือนเรียนรู้ในการทำจริงๆนะครับผม Yeah, Okay. and also we have some global, like a cross-institutional research project as well. To give you an example, for example, we have a long-term partnership in China, and also the two, institution has a joint research program on, solar tracking system. So a couple years ago, there is a global skill competition called the Solar Decathlon, and basically from design to implement, you have to, create and build energy efficient building in a town in China. So everything needs to be powered by solar energy. And also because solar energy, most of the solar panels are stable and fixed onto a surface. However, the two institutions work jointly research on how to do a mobile and tracing solar panel to maximize the receivable of the solar energy. So there are lots of that, and we have our students participating in all those big research projects, and also we have all of our students competing on the domestic and also international level for skill competitions as well. ก็คือในส่วนนี้ก็คือคุณเจนนี่ก็แจ้งต้นเด็กว่าคือ จริงๆแล้วตัวของ RRC Polytech เนี่ยก็คือมีการ collaborate กับหลายที่มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบมีการ join research ของทาง is it the research from the China right the research team It's a joint research join as with the Chinese institution ก็คือเหมือนแบบร่วมเป็น collaborate กับตัวของสถาบันที่ประเทศจีนครับร่วมกับ Relevant College นะครับผมก็คือมีการสร้างเหมือนโปรเจกต์โซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยผมก็คือแบบมีโปรเจกต์เยอะมากๆเลยก็คือไม่ต้องกลัวว่านักเรียนจะไม่ได้ประสบการณ์คือนักเรียนเนี่ยก็จะได้ participate กับโปรเจกต์พวกนี้ด้วยครับ Okay, so before we jump into the question, I also want to briefly talk about a key component, which is immigration. First of all, I have to declare I'm not a licensed immigration consultant. I cannot consult in detail how the program is and what's your situation, tailored to your specific situation. But from my experience and also from my work experience, I can share with you certain information. So for our province, actually when students come here to study after graduations, there are multiple pathways for you to consider to become a permanent resident. There are federal program and also there are provincial program. The provincial level, based on our each provincial unique need, like cook might be an in-demand occupation here in Manitoba. However, it might not be an in-demand occupation in Ontario or BC. Each province has the unique need for labor market as well. We are able to tailor our own provincial level immigration program. That's what we call the provincial nominee programs. So the Manitoban provincial nominee programs, how it looks like for our students. Our students are mainly applying two streams. One stream is IES, is what they call international education stream. Another stream is skilled worker, SK, skilled worker stream. So the international education stream, I showed you earlier of this screenshot. This is a screenshot from a full list. So the province identified the in-demand occupations that we need in our province. If the students study this major, and also when you graduate, you are hired
in this, field for these jobs. The moment an employer is offering you the offer, the moment you get employment, that's the moment you can start immediately for your immigration application for our province. So that's the best category, and there is no wait time in applying for, provincial nominee programs. However, not all of our students are that lucky able to get this in-demand occupation. So if the student is not able to get this in-demand job occupation or job opportunity, then comes to the true beauty and also the backbone of our provincial nominee program, the skilled worker stream. That is why over the year, there are, it's one of the most popular among all provinces, and a lot of students chose Manitoba because that we have this unique advantages is the skilled worker. Let's say if the student cannot get an in-demand occupation for any professions that you get in Manitoba, if you consecutively working for 6 months, when you get to the 6 months, you meet the eligibility threshold, then you can start your applications, in the pool to apply for the provincial nominee program. Of course, this is a point system. The student needs to declare what qualification do you have, what experience do you have to receive different level of different points. But majority of our students, because a few considering criteria are your age group, your education. If you have a job experience in Manitoba, education, levels, so different level you will receive different points. But as long as you have been consecutively working in Manitoba for 6 months. 6 months, you automatically get 500 points. That's a lot of points for this competitions. And also for age group, if I remember that correctly, the age group has a wide range. The highest score will be rewarded to students from 18 all the way to 45. I think so. I could be wrong, but double check the MPMP website. But majority of our student is within that age group. Language as well. So our program requires IELTS 6.5 for majority of our program. So the highest score later for your immigration application is also around the benchmark, Canadian benchmark 8. That's equivalent to the IELTS 6.5. So if a student successfully enrolled in our institution and finish our study, you should have the highest band of the level, and you should receive the highest score. So in general, there are a lot of advantages for our students later in competing the MPMP competitions, but it's not always a fairy tale and great story. Nowadays, since the beginning of this year, sorry, let me just close this. Since the beginning of this year, Canada Immigration has been making changes. From our industry participation perspective, those are good changes that is trying to regulate the industry, trying to streamline the process. So those are good positive changes. However, it might bring some concern over the market. But there are changes. Something to be mindful of is when students nowadays considering programs, they tend to consider longer program because the longer programs are able to get them the longer study permit. So in such case, they will have a longer study permit in Canada to work to accumulate those qualifications for immigrations. Also, there is ongoing talks about the changes to provincial nominee, PGWP, post-graduation work permit requirements. Like I said, our institution are equipped with 2 licensed immigration consultants, and those profession are helping our institution stay in tune with all the changes and making very fast changes to respond to the changes. So they are a very important role for our office, helping us navigate throughout the pandemic situations and all the changes in immigrations.
So those are some information I can share at my level. But in the future, if you are really interested in looking to the Manitoban provincial nominee and the immigration opportunity in Canada, definitely talk to the professional and consult with the team here as well. Okay, so from my understanding after your conversations, so basically mostly students have two options. For one is if students get high demand jobs, after the job offer, students can directly apply for PR, right? That's right. And the the second list is on the website. right, It has to and be and the second one is if the students is not so lucky and that did not get a high demand job, but as long as they get the job offers and then work for 6 months, they can start applying the PR. work for 6 months, 6 months. consecutively on full-time basis. Right. Okay. And also, I heard something about, and also the scores also depends on your language, your age, your English, right? That's right. Okay. And which program did you apply? Which pathway did you use? When 12 years ago, there is no Oh. IES, there is no international education stream. So I went through the skilled worker stream. So when this was announced, and that benefit a lot of our students. So is that the one that you were talking about? Is it the skill worker stream, the one that high demand, right? High demand jobs. as you So were the saying? high demand list is associating with the international education stream. Oh, right. Years ago when I applied, Right. there's no such a stream. I applied the skilled worker stream. อ๋อโอเคครับ ตรงนี้ก็คือเจนนี่เขาเหมือนเล่าให้ฟังเรื่องของตัวของการขอ PR ในรัฐแมนิโทบานะครับ ก็คือคุณเจนนี่บอกก่อนว่าคุณเจนนี่เนี่ยไม่ได้เป็น License Lawyer นะครับ ก็คือเขามาอธิบายคร่าวๆเฉยๆว่าตัวตรงนี้เนี่ยรายละเอียดมันเป็นประมาณไหนนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่านักเรียนท่านไหนเนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถลองติดต่อทนายที่มี license ของ IRCC ได้นะครับ ก็ลองไปปรึกษาเขาดูว่าจะทำยังไงนะครับผมแต่ว่าคุณเจนนี่เล่าให้ต้นฟังว่าโอเคตรงนี้ครับผมมันจะมี2เวก็คือ1เนี่ยก็คือจะเป็นเวที่เป็น skill worker นะครับผมขออภัยครับเป็น job ที่ in demand ซึ่งไอ้ job ที่ in demand เนี่ยมันจะอยู่ในเว็บไซต์ของ Manitoba เลยเราสามารถเข้าไปดูได้ว่า job ไหนมัน in demand อยู่ซึ่งนักเรียนที่จบไปเนี่ยแล้วได้ job in demand หมายถึงว่าได้ apply ได้ job in demand แล้วได้ job offer มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถapply PR ได้เลยครับผมกับช้อยที่2เนี่ยคือสมมตินักเรียนเนี่ยเราไม่ได้งานที่แบบมัน in demand เลยทำยังไงดีเรายื่น PR ได้อยู่ไหมเขาบอกว่าได้นะครับคือเราจะต้องทำงานเนี่ยที่งานนั้นเนี่ยเป็น full time นะครับแล้วต่อเนื่องกันเนี่ย6 เดือนแล้วเราถึงจะยื่นได้นะครับผมแล้วก็พวกสกอร์ PR ต่างๆเนี่ยคือนักเรียนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยหรือปรึกษาทนายได้เลยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของคะแนนภาษาคะแนนอายุอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองไปดูว่าแบบคะแนนต่างๆเนี่ยมันเยอะมากแค่ไหนครับผมใช่คือรายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับโอเค Alright. So now that's all the information. Within 1.5 hours time that I can share. Before we move on to the question, I forgot to show you, our testimonial because sometimes the student would love to hear our existing students' feedback on their study and their journey as well. So I do have a video I can quickly share with you. Okay. And after the video, we will have a quick Q&A and see if we receive any question I can help you with today. And that's it for today. Just bear with me 1 second. Let me share with you the student testimonial. Hi, my name is Diane Nicole Uy and I'm from the Philippines. The program that I took here at RRC Polytech is a postgraduate diploma in business management. Currently, I am the administrative assistant at the Center for International Education and Global Partnerships here at RRC Polytech. I chose RRC Polytech because it was recommended
to me by my cousin who lives here in Winnipeg, and it is also a well-known institution to international students. Secondly, I chose business management as my program as it complements my university degree back home, which is Bachelor in Science in Legal Management. My program helped me academically and professionally because it provided me opportunities to practice the knowledge that I've learned through practical experiences within the program. Additionally, it also introduced us to aspects that we would be expecting once we enter the Canadian workplace. And not only the theories and knowledge was given, we were also taught on how to prepare for an interview, create our resume, cover letter, and how to interact with professionals in the Canadian culture. When I was a student, the activities that I liked the most were when the International Education Department would give raffle for tickets going to the museum, the zoo, and also some activities within Manitoba. These activities helped international students interact with domestic students and as well as widen our network while experiencing what Winnipeg has to offer. I would say the college has prepared me for my career in Canada through immersing us on what to expect in a Canadian workplace. So they gave us information on how colleagues interact with each other, what to expect when going into an interview, how to answer the right questions to ensure that the interviewer would hear what they want to hear, and also how to craft a resume and cover letter so that our application would stand out. I would say that for future international students, just take it one step at a time. Moving to a different country is very overwhelming and there are a lot of exciting opportunities, but you must not forget that your initial purpose is to study, and if you were made to choose between working and studying, I would advise that you choose studying, as you can work all you want and settle yourself in Canada once you're done with your program, and it will only enhance your employability if you do great in your program. Right now, we will open for questions. I cannot hear you. Oh, I'm sorry. I have a question from the audience about the nursing program. Like, if there are registered nurse in Thailand, what course would you recommend at RRC Polytech? Yes, for nursing, unfortunately, it's a highly regulated, in the province, and also we don't have nursing program open to international students. But as a transition step, we do offer a lot of health science and healthcare related programs. At RRC, we do have a program called Healthcare Aid, Health Unit Clerk. We also have with your nursing and the science background, we also have a pharmaceutical programs as well. And also we have a recreational coordinator for older seniors as well. So we do have various of those program opportunity as a transitions. At this moment, our province is also and also our institution are also under the talk to see if there is any can we relax on the nursing requirement, and can we open the market for internationally educated nurses. So there are future opportunities on that. But for this particular student who asked the question in the audiences, I would highly recommend you to research on Registered Nurse College of Manitoba. So they are the regulatory, body in Manitoba, and there are a specific pathway for the internationally registered nurses to come to Manitoba for study. However, the requirement is different, and there might be, it might not be even full-time study.
So you also have to take some part-time courses, challenge some tests to be properly licensed. But there is a way, there is a pathway for that. However, not with, unfortunately, not with RRC. But in the future, if our school has any like exciting and new updates that if we eventually open the nursing program for international students, I will first share with our education partner, and they can just promote that in the market. Right. So basically, you guys don't offer nursing program at RRC, but you guys have healthcare programs, right? For example, you guys have healthcare aides, and we have pharmacists, Yeah, and right? health unit clerk. Health unit clerk. Okay. And Oh. also we have a combined program with IT called Health Information Management that they can consider as well. อืมโอเคครับผมก็คือในตอนนี้ครับผมที่ RRC Polytech เนี่ยเขายังไม่มีตัวของ Nursing Program ให้เด็กนักเรียน International นะครับแต่ว่าคือเขามี Healthcare Program นะครับผมอื่นๆที่แบบเป็นเหมือน Stepping Stone ให้นักเรียนนะครับผมก็คือ1เลยเนี่ยเขาก็จะมีพวก Healthcare Aid นะครับผมการช่วยเหลือแล้วก็มีพวก Pharmacist ครับผมแล้วก็มีในส่วนของHealthcare Clerks right ครับผมHealth Information Management. Those Oh are yeah all the, and the other children. แล้วก็อีก Dental assisting. We have dental assisting as well. แล้วก็มีผู้ช่วยหมอฟันอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นส่วนของ Healthcare Service เดี๋ยวต้นจะให้แอดมินดูลิงก์ให้นะครับว่าในส่วนของ Healthcare Course เนี่ยมีอะไรบ้างครับผมโอเคครับผมคำถามต่อไปนะครับผมwe have more questions what program is highly demanded and you recommend at RRC Polytech? That's a very good question. First of all the 60 different full-time programs are carefully selected to meet your immigration requirement, to meet the province in-demand requirements, and also to fulfill all the requirements for a study permit for a postgraduate work permit. So after me as an international student going through the journey and also me working in this industry for years, my recommendation has always been it has to be started with your planning for careers. So, for example, if some people are currently working as a IT profession in Asia, then they might be so sick and tired of the workload that they don't want to continue the same profession when they move to Canada. They want to completely change a field of work. That's okay. Or we have some professional who come in with prior working experience they totally love what they do. They want to continue with the same profession in Canada. So is your program choice should be aligned with your career planning in Canada. Because as I can show you earlier, there are many in-demand occupation. We have in-demand occupation in skilled trade. We have in-demand occupation in business, financial services. We have in-demand occupation in healthcare. So the full list I can show you is here. So if you search Google MPNP in demand, it brings you to our provincial nominee programs, and it gives you the full list of all the various in-demand occupation that we have here: business, nature, health, occupation, educations, art, culture, sales, and the manufacturing. So there are so many opportunities, in our province. So your program choice should align with your career goal. So as a suggested planning step, the first thing you need to research is Manitoba in-demand occupation to see if your desired occupation is listed in demand for our province. And then the second step is to go to job banks or Indeed, those job bank I explained to you earlier. So it's a national job classifications website. You can see all jobs there. What is the salary? What is the job perspective? What is the required education and stuff like that to understand throughout the desired career you plan to have in Canada.
And the third thing to research is like a LinkedIn, Indeed. Those are the local job posting, online job posting platform. So you can adjust the location to Winnipeg to Manitoba to understand how many jobs are currently hiring and what is the salary that they're offering. So if you are satisfied with all the prior research that you've done, as I suggest, then the next step is come to our website. We have all of our 60 programs are, aligned with Manitoban industry, and also select the program to meet that particular career. Because we are a polytechnic, we are applied learning and training facility. Our program has very high relevancy with the employment market here. So all of our programs are a pathway to help you get to where you want to be. So that's a correct order. I would suggest you to follow to find out the right program for you. I wouldn't say there is some program or one program that I would recommend. So because all of our programs has very high satisfaction rate, 96% satisfaction rate and 95% employment rate in terms of data is all top notch. It's only a matter of your own career planning in Canada. โอเคครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยคือการที่เราจะเลือกคอร์สก่อนนะครับผมก็คือคอร์สที่เราควรที่จะเลือกนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าไปรีเสิร์ชก่อนเลยตั้งแต่ Job Bank หรือว่า Manitoba in Demand Occupation นะครับคือเราต้องดูก่อนว่าโอเคว่า Job in Demand ของ Manitoba เนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือว่าไปดูในส่วนของเงินเดือนว่าเงินเดือน range ของงานที่เราอยากจะทำเนี่ยมันมีเยอะแค่ไหนหมายถึงว่า range มันกว้างไหมหรือว่าเงินเดือนมันน้อยไปหรือเปล่าแฮปปี้ไหมนะครับผมหลังจากเราทำ research ไปครบแล้วเนี่ยคือเราถึงจะมาเลือกคอร์สที่ RRC Polytech ซึ่งในคอร์สของ RRC Polytech เนี่ยคือมันดีมากๆเลยก็คือเพราะว่าคอร์สที่เขา offer 60 คอร์สเนี่ยให้นักเรียน international เนี่ยคือมันจะเป็นคอร์สที่ถูก align ไว้คือหมายถึงว่าถูกสอดคล้องกับตลาดแรงงานใน Manitoba แล้วก็ในเมือง Winnipeg ซึ่งเราจะต้องมาทำ research ก่อนแล้วค่อยไปเลือกคอร์สนะครับผมแล้วคือเจนนี่เขาบอกต้นว่าคือมันจะไม่ได้มีคอร์สใดคอร์สหนึ่งที่เขา recommend ครับผมเพราะว่าทุกๆคอร์สของเขาเนี่ยก็คือได้แบบเหมือนผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยนักเรียนจบไปเนี่ย on average เนี่ยก็คือ 95% ก็คือได้เข้าทำงานนะครับผมก็คือเขาก็แนะนำให้ไปทำ research ก่อนแล้วค่อยกลับมาจุดเริ่มต้นที่การเลือกคอร์สนะครับผม we have more questions what is the percentage of Canadian students to international students at RRC Polytech? That's a very good question. On yearly basis, it varies, but our international student contributes, counts about 10% of our overall student population. On yearly basis, our total enrollment is 20 to 30,000 students a year. So those are students who are participating full-time, part-time, different work study in the evening, all student population combined. So about 10%. So there are lots of presence of our domestic students. So our campus is very diverse and and also culturally integrated as well. Right. So you're saying only 10% of the Canadian students are in RRC? No. 10% of international students. Okay, I'm sorry. Yeah. And then it's about 20 to 30,000 per year. This is a year total. This is include enrollment. Right. And this include part-time. Right. โอเคครับผมก็คือนักเรียนที่ RRC Polytech นะครับผมที่เป็นเด็ก international นะครับผมก็คือมี 10% เท่านั้นนะครับผมก็คือมีประมาณ20,000 ถึง 30,000 คนนะครับต่อปีอันนี้คือรวมเด็กนักเรียน part time แล้วก็ full time แล้วนะครับผมคือจริงๆ 10% นี่คือก็ไม่ได้เยอะนะครับผมก็คือนักเรียนก็จะได้เหมือนเรียนรู้ Canadian culture กับคน local ที่นั่นด้วยแล้วก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนต่างชาติได้ครบครับOkay. Okay, there's one more question. How fast can we get the letter of acceptance after we apply? Reapply or apply? Reapply application, same thing. But the process is we have 100% electronic process. The average return time is about 4 weeks to 6 weeks.
but do be mindful of peak season. For example, right now, August towards September is our peak season, and our admission might be slightly slower than usual. But as usual, the usual turnaround time is 4 to 6 weeks. And there is another thing I want to remind together with this question. If you are ready to start your application or plan to start your application, always plan ahead, because all the advantages Manitoba, Winnipeg can bring, our province is very, very popular. Also, we are the only polytechnic in the province. Our seats are very tight. Usually, a lot of the seats got, filled 1 year or half year ahead of the time. So it's very important for international students to plan ahead and to apply ahead. Okay, so from my understanding is it's usually 4 to 6 weeks turnaround time, right, for the letter of acceptance, and Yes. The high season is between August to September, and then students have to plan ahead because the program get filled really quick, right? For that. Yes. โอเคครับ ในส่วนของคำถามตรงนี้นะครับว่าเราจะได้ letter of acceptance เร็วแค่ไหนนะครับผมก็คือหลังจากที่เรา apply เนี่ยก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะได้โดย4 ถึง 6 อาทิตย์นะครับผมหลังจากที่เรา apply แต่ว่ามันจะมีช่วง high season นะครับผมเดือนออกัสถึงเดือน September ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ process อาจจะล่าช้านิดนึงเพราะตรงนี้เป็น high season นะครับผมแล้วก็โปรแกรมหลายๆโปรแกรมของ RRC Polytech เนี่ยค่อนข้างเป็น high demand นะครับผมคือเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะสนใจเรียนที่นี่ครับผมก็เราต้องรีบ apply รีบเช็คก่อนหรือว่ารีบปรึกษานะครับเพราะว่าไม่งั้นโปรแกรมเนี่ยมันจะเต็มเพราะว่าบางโปรแกรมเนี่ยคือเต็มแบบข้ามปีไปเลยก็คือเราต้องรีบเช็คก่อนว่าซีทยังมีพอให้เราไหมนะครับผมแล้วก็รีบ apply ครับโอเคครับผมโอเค Jenny I don't think there's any more questions Perfect. โอเคครับผมอันนี้สุดท้ายนะครับผมก็คือถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยสนใจตัวของ RRC Polytech นะครับผมก็คือสามารถทักตัวของ IS Guide หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามแล้วก็คุณถ้าสมมติว่า book appointment มากับคุณลีแล้วเดี๋ยวคุณลีก็จะเข้าไปตอบนะครับผมโอเค I think that's it because we don't have many more questions. Okay. So as a last word, thank you very much for IAS Guide, to help me with the seminar, and very nice to have the opportunity to talk with everybody virtually. But hopefully in the future there will be an offline opportunity to meet with everybody to help you with your question. But IAS Guide is our registered education partners, and if you have any more questions, feel free to reach out to them. They are trained and professional to help you with that. And looking forward to meeting everybody on RRC Polytech campus. Yeah, it was nice meeting you too. It was nice having you here for the Thank webinar you, TK, co-host. for translation and coordination. No, it's okay. You're welcome. All right, I think that's it for today. All Goodbye. right, so have a Goodbye. good night, everyone. Bye. Bye bye. Thank you, TK. Yeah, thank you, Jenny. All right, so you also